Empowering Filipino Families is the battle cry of the Philippine Population Management Program. Ako si Jocelyn Poras, BSPO sa Barangay Salangan, Pasig City. Realizing the goals and objectives of the PPMP can only be achieved with the strong support of the local implementers and its frontliners, the Barangay Service Point Officers or Barangay Population Volunteers. Pili ko ang magiging pagka-BSPO, though nasadyahan man ako, na-enjoy man ako sa ako nga mga makita ko ang mga palibot ko, nga ma-istorya ko man, kag ma-share ang ako nga mga namanan, mga na-trainingan ko, ma-share ko man kananda ang mga knowledge ko man, nga wa'y mananda mamanan. Wa'y man ako tikalingawan, tapos gusto ko man makasapin-sapin, bulik sa panimalay, maskin nyawat, panginyawat, gamay lang honoraryong, may ibakal man ako, maskin pasalubong ng kabata ko, wa'y man ako tiobra. Bisan sa ang walang danga, pag uli ko sa balay, may ibakal man ako pasalubong kananda. Tapos enjoy man ako sa akong nga obra, tapos happy man ako, hay accept man ako ka mga tao sa palibot, nalipay man sanda. Nga ako ang BSPO nanda. Bilang BSPO, ang ginobra ko, nagagather ako kadita sa amon nga barangay, naga-profile ka mga household, naga-list sa mga births, death, out kag in. Sadyahan man ako maglagaw, no challenging man maglagaw sa mga kabalayan kung paano ko ma-reach ang mga balay nga marayo. Kag ang pinakukada best ang nasadyahan sa mga time nga may team building kami, nagalagaw kami sa mga beaches, mga lain nga lugar nga wala akong makatuan. Tapos dyan gid man ako na-enjoy. Tapos daw nagahatag man sa enjoyment ko, na-challenge man ako nga mag-upod pagit sa akong obra as BSPO sa barangay. Ako sa mga informasyon nga ginaayo nanda kanakon mga guidance, tapos nagatudlo man ako about sa responsible parenthood para to sa family planning, medyo makaahon-ahon lang sila sa mabutay gid nga pangabuhi. Tungod kay ang gaps hindi man maikit, medyo may time pa si mother or si father nga magubra, iti dako ng mga anak, iti may gaps mo, wala balantayan, ay gamay. Bato kuruyon? Kuruyon, si Jocelyn, hindi ka naman hampal. Siguro, ay tungod ka ng anang kapansanan ng PWD nga saan natago na baka dahil ya, ano na nung yalima niyo, natago na dahil na daw hindi makita. Kasi sa pagkilala ko ka na sa huli nga sige-sige-tige, despite kaana nga pagka-BWD, na minabi kita na mag-report ang anang penmanship or agi na mag-sulat, dedikado kita na mag-learn. Once ang mag-ambal ka na nga, mambel, sa-submit ko siya yung report ko sa Talana ng Adlaw. Itinguhaan na kita tanang kag-submit kag subong makita mo nga happy na siya, ga-enjoy sa kaana nga mga BSPO, makita mo ka na ang self-confidence kag ang pagka-committed na BSPO kung ikaw BSPO 650 kag 1,006 siya bulan mo, si kapila ka patawa, malibot ka sa tanan nga area. Eh, kung hindi ka willing mag-servisyo, di ba na? Hindi. Oo. Committed daw dapat. Parehas kay Jocelyn. May kapansanan siya. No? Pero, believe ako ka na. Tapos sa inyong panimalay, sa changes sa inyong mga pag-inabas.
More than empowering other families, she is a wife and a mother trying her best to walk her talk and to be a responsible mother and wife. Empowering Filipino families is more meaningful with community volunteers working hard who, in spite and despite of the present situation, personal limitations, and other challenges from the ground, continue to serve and deliver towards matatag, maginhawa, at panatag na buhay para sa lahat. Ako si Jocelyn Foras, isa ka BSPO, kat alagaran ko ang pamilyang Pilipino.